Hello ripengrang, chakchike angni gitalgipa video-na, nina da·o ia Meghalaya Police-ni gimin agangipa donga aro skigipa donga. Na·simang iako niangna gita man·gen. AB-na mai class doni ra·a, plus-na mai class doni man·a ra·a, ia gimikkon na·simangna detail agane on·angen. Na·simang iako joljol niangna gita man·gen. Gital gital bini update-ko nisona gitade bini channel-ni video-ni link-ko description-o on·atenga. Uchi napange na·simang check ka·e bini channel-koba dakchakatna gita man·genmo. Imina na·simang hai joljol bini aganako nie ba knae ra·angna. Mai class-rangoni cholia Meghalaya Police-na. Mo, hai joljol niangna. Hello, ripengrang. Changsate rimchaksoa angni video-na. Dakeming da·alo angni ia video-ko tariani miksonganide, na·songna ra·baani miksonganide indake ong·a. Bang·bata chadambe bi·sarang jerangan angni follower-chim, uarang pangnan angko indake sing·atrongbeenga. Abi basako police recruitment ong·taigen, basako recruitment ong·nasienga, mai maiko dakna nanga, inerang bang·batan angna maiba gita messenger gita inbox ka·tokenga. Uina sika da·nangmo, nambea na·simangni sing·atanirangnaba anga mitela, nama na·simangni sing·atarangba. Oe beben, chingade chongipa rank-ni manderangsa, indiba na·simangna bang·gija uiatanirangkode, information-rangkode anga nangchongmotgipa information-rangkode anga on·atna gita man·gen. Indake jongrang, nonorang, na·simang jean police recruitment-o bhorti ka·na sikengachim ba recruitment-o bakko ra·pana sikengachim, police ka·pana sikengachim, na·simang skanggipa an·tangtangni physical fitness-ko tarichengbo, na·simang morning, evening walk-rangko ba running-rangko namen ka·chengbo, an·tangtangko fit ong·atbo, an·tangtangni fitness-ko namen taribo. Uni ja·mano gnigipa donggen na·simangni certificate-rang. Na·simangni educational certificate, Aadhaar card, PAN card, aro bank account, aro EPIC ID, ian dakgiparangko, nokma document, uandake dingtang dingtang na·simangni document-rangkoba na·simang ready ka·bo. Ne, uni ja·manode ong·bagnok recruitment. Beben basakobade na·simang Facebook-rango, WhatsApp-rango, police recruitment-na indita sak 2000-na ba sak 1000-na, andake vacancy dongana ineming na·simang circular ka·arangko nikronga pangnanmo. Indiba uko bebe ra·nabe. Maina uarangde fake-sa, uarang tol·aigiparangsa. Indiba na·simang recruitment-ni gimin tale ma·sina sikode, Meghalaya Police recruitment-ni gimin name tale ma·sina sikode maiaka. Na·simang Google-o niangbo ba Chrome-o ba jeoba check ka·bo, megpolice.government, government ong·aba full government ja gov, GOV gov, .in. Iano na·simang iako dokemingna megpolice-ni MEG meg, POLICE police.gov.in, in. Iako type ka·eming na·simang search ka·bo. Unon Google-on gimikan nakatbaigen recruitment-nima, result-nima, mainima, dingtang dingtang unon category donga, unoko na·simang click ka·eming, basako recruitment ong·a, basako result ong·a, gimikkon unon A to Z nikna man·aigen. Indake Facebook-rango, WhatsApp-rango skatang manderangni forward ka·jipjipaigipako, watjipjipaigipako bebe ra·eming na·simang apply ka·nabe. Indakgiparango apply ka·emingan mairakengana, saobarangde tangkarang galenga. Indita tangka nanggen, indita tangka nanggen ineming na·simangko bi·enga. Indakgiparangna on·naba nangja, aro na·simang indakgiparango bebe ra·naba nangja. Jensalo recruitment somai ong·aha, ia angni da·o aganatgipa, maiba anga screen-oba mesokatenga na·songna, screen-o nikgen. Iano na·song search ka·e niani ja·manode, mairakana sepangbatgipa ino recruitment ong·bebeengaha ong·ode, advertisement nakataha ong·ode, na·simang sepangbatsranggipa cyber cafe-rangoni niangeming na·simang apply ka·na gita man·gen. Bachi Shillongchi, bachi Goeragrechi, bachi Turachi na·simang re·na nangjawa. An·tangtangni sepangbatsranggipa cyber cafe-rangoni niangeming na·simang advertisement nakatahaode apply ka·na gita man·a. Uni ja·mano iarangara mo, ukoba jong saksa sing·ata mijao. Anga bina namen tale aganatahachim, da·oba anga video-ba aganattaigen. Oe, maiba chinga police-de dingtang dingtang rokom rokom department donga. Department donga chinga police-de. Maiba DEF donga, chinga battalion donga, IRBN donga, nikode services donga, indake dingtang dingtang donga, aro MPRO donga. Mo, Gimik police-an apsan ong·aia ong·ja, gimik police-an department apsan ong·aia ong·ja, chingni office-rangan dingtang dingtang, chingni unit-rangan dingtang dingtang, iako unit dingtang mingane. Unit dingtang dingtang, ia thanao, police reserve-o thanao kam ka·enggipa police-rang bisongni unit dingtang. Chinga da·o dake battalion ne, chingade battalion-ni ong·ani gimin chingni battalion-ni unit chingni dingtang. Gimik gimik unit dingtang dingtang. Indigiminba dingtang dingtang. Da·ode battalion-nade, chinga battalion forces-nade, battalion sipainade, me·chikba ong·bo, me·asaba ong·bo maina chingade class 8 pass-oniko ra·a. Indiba, jean thanarango na·simang nikenga, ia maibarango traffic-rango, traffic police-rangko nikenga, uandakgiparangde gimikan class 12 pass-ko ra·a. Ne, ia education qualification-ko na·simangna aganatenga anga. Educational qualification-de indike ong·a. Indike MPRO aro fire service iarangnaba gimiknan class 12 pass-ko ra·a, indiba maibanade arm branch-na, jean hatiar ra·e, silai ra·e duty ka·giparang chinggita dake, chingade class 8 pass-onin ra·aia. Class 8 pass-onin na·simang form fill up ka·e, na·simangni height chu·ongode, na·simangni physical fitness namode, na·simang class 8 pass-onin na·simangni lekkarangko, TC-rangko, birth certificate, uandake dingtang dingtang educational qualification-ni maibarangko ra·eming na·simang bhorti ka·na gita ba recruitment-ona re·bana gita man·gen. Unbaksana aro ge·sa donga followers. Manderang iakoba bilongen chanchisretaniko ong·bea followers-ba hatiar ra·eming, arms ra·eming duty ka·na man·aigen ine chanchirongana, indiba indike ong·jane, jongrang nonorang. Followers-ni miksonganide, uan ja·rikpagiparang jokona mo. Followers-rangara, maida followers-rangni category-rangara maidakgipana, cook, sweeper, mali, uandake barber, dakgiparang uandake dingtang dingtang, mi song·timgipa, kni dattimgipa, nokra sa·retroktimgipa, pul taritimgipa, uandakgiparangko followers ine agana. Indike mingna, ia sa·anaha followers-an maibaode police, chingni police department-ono chonbatgipa rank-ni ong·a. Indike ming saobarangde unoba man·aigen, indi mingba age verification. Age-nade, maibaonide, chinga sipainade bilsi 18-oni ra·a, bilsi 18 gapkugijagiparangde maming saloba recruitment-o bakko ra·na man·ja. Uni gimin bilsi 18 gapna nanga gimikan. Iming angni da·sio aganatgipa website-o Google-o na·song type ka·e nieming, ia age category, qualification, physical fitness test, gimikni gimin na·simangna tale uno see agan mesoke dongimin donga, na·simang uko nie name, nichenge poraichenge na·simang apply ka·na gita man·gen. Ramram je jao nikaenggipa advertisement-rangko bebe ra·nabe, aro tangka bi·giparangna da on·a, nikemina da·ororode maming recruitment-ni maiba soka dongkuja, indiba jensalo soken ong·ode, anga ukoba video tarie na·simangna uiatgen ne. Nisoenggipa sakantikon mitela, na·simangni chakchike angni video-ko. Madam nang·koba mitela, nang·ni indakpile skie ba aganiko patie on·anina. Madam nang·koba mitela, changsatai.